Faatalofa ma faafeiloai atu i le paia ma le maualuga o Samoa o lo o talafaauto e le gata i inei i si o tatou atunuu, ia faapea foi atunuu e mamao i la outou faafogafoga ma la outou silasila mai i outou paia, outou mamalu, outou sa ma faiga, o le a nuunuu atu ia faatini o tausala. E le gafataulimaina i sa matou faamatalaga, aua o outou paia lava e tumau ma mausali. Ae magalo ia so matou leo e matou te faatuina atu ai lenei faasilasilaga faalauaitele, ia mo le nofo silafia foi e le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu e tusa ai ma talosaga ua faauluina mai e faasaga i nisi o sui mamalu o le Palemene sa manumalo mai i le faiga palota 2025 a si o tatou atunuu e pei ona mavae atu nei. E pei ona silafia, o le aso, le aso Faraile 19 o Setema 2025, i le itula e 5 i le afiafi, ua faagata ma tapunia aloaia ai ia tagi e faauluina mai e faasaga i le faaiuga o le tatou faiga palota. Ma e pei ona outou silafia, e 10 aso sa tuuina tuuina atu e tuuina mai ai le tagi e faasaga i le faiga palota. O lenei ua le aso mulimuli lenei, le aso le aso 19 o Setema, e pei ona tapunia ai i le itula e 5 i le afiafi. I le maea ai o le taimi faaletulafono, ua maua ma tauaaoina e le Resitara o le Faamasinoga ia talosaga e 8 ua faauluina mai i ona tulaga aloaia ma ua maea foi ona totogi ia tulaga i seleni e moomia ona tuuina mai ai se talosaga ma ua maea foi ona siaki ma ua taliaina aloaia ia aua le tuuina atu i luma o le Afioga i le Faamasino Sili ma le Faamasinoga Maualuga mo le iloiloina o nei talosaga. O le talosaga muamua, aua e pei ona silafia, o le faagasologa o talosaga nei i luma o le Faamasinoga e faagasolo lava i le aso ma le taimi na faauluina mai ai le tagi. Ma o lea foi la faasologa o le a tolaulauina atu mai lava i le talosaga na uluai tuuina mai i le aso ma le taimi na tuuina mai ai, seia oo lava i le talosaga mulimuli e 8 ai talosaga i le taimi ma le aso na tuuina mai ai. O le talosaga muamua o le itumalo Aiga i le Tai. O le talosaga na faauluina mai e le Afioga ia Mulipola Leiataualesa Leiataua Letaua Laki, o le sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata po o le HRPP e faasaga i le sui sa manumalo mai, le Afioga ia Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola, o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi po o le FAST. O lenei talosaga na faauuina mai i le aso, le aso 19 o Setema 2025 i le itula e 11 i le taeao. O le talosaga lona lua, o le talosaga mai le itumalo Falealili 1. O le talosaga na faauuina mai e le Afioga ia Tuiloma Tusa Laniselota Lameko, o le sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata po o le HRPP e faasaga i le sui sa manumalo mai, le Afioga ia Toelupe Maoiautele Poumulinuku Onesemo, o le sui o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi. Na faauuina mai foi i le aso, le aso 19 o Setema 2025 i le i le 7 minute e tea ai le 1 i le aoauli o le aso. O le talosaga lona tolu, o le itumalo Safata 1. O le talosaga na faauluina mai e le Afioga ia Leaana Ronnie Mulitalo Posini, o le sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata po o le HRPP e faasaga i le sui sa manumalo mai, le Afioga ia Seve Te'i Fuimaono, o le sui o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi po o le FAST, Na faauluina mai foi i le aso 19 o Setema 2025 i le 15 minute e tea ai le itula e 1 i le aoauli o le aso. O le talosaga lona fa, o le itumalo Faasaleleaga numera 5. O le talosaga na faauuina mai e le Afioga ia Peseta Vaifou Tevaga o le sui o le Vaega Faaupufai a le a le e Puipuia Aia Tatau a Tagata po o le HRPP e faasaga i le sui sa manumalo mai, le Afioga ia Vui Iiga Sione Iiga, o le sui o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAST. Na failaina mai foi lenei talosaga i le aso 19 o Setema 2025 i le 20 minute e tea ai le 1 i le aoauli o le aso. O le talosaga lona lima, o le itumalo o Vaimauga 2, sa faauuina mai e le Afioga ia Tamaleta Taimang Jansen, o le sui o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAST, e faasaga i le sui sa manumalo mai, le Afioga ia Lenatai Victor Faafoi Tamapua, o le sui a le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata po o le HRPP. O lea talosaga na tuuina mai i le aso, le aso 19 o Setema 2025 i le 20 minute e tea ai le 2 i le aoauli o le aso. O le talosaga lona ono, o le itumalo Faasaleleaga 2. O le talosaga na faauuina mai e le Afioga ia Magele Sekati Fiaui, o le sui o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAST, e faasaga i le sui sa manumalo mai, le Afioga ia Vaaelua Senetenari Samau, o le sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata po o le HRPP. O lenei talosaga na faauuina mai foi i le aso, le aso 19 o Setema 2025 i le 30 minute e tea ai le 2 i le aoauli o le aso. O le talosaga lona fitu mai le itumalo Faasaleleaga 3. O le talosaga na faauuina mai e le Susuga ia Papalii Lio Oloipola Taeu Masepau, o le sui o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e faasaga i le sui sa manumalo mai, le Tofa ia Namulauulu Papalii Leota Sami Leota, o le sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata po o le HRPP. O lenei talosaga na tuuina mai foi i le 30 minute e tea ai le 2 i le aoauli o le aso, le aso 19 o Setema 2025. Ma le talosaga mulimuli e valu ai talosaga ua tauaaoina mai e mai le itumalo o Falealili 2. O lea talosaga na faauuina mai e le Afioga ia Fuimaono Maria Tuatagaloa Meredith, o le sui tutoatasi, e faasaga i le sui sa manumalo mai, le Afioga ia Fuimaono Maiava Tito Asafo, o le sui o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ma o lea talosaga na faauuina mai i le 55 minute e tea ai le 2 po o le toe 5 i le 3 i le aoauli nei, le aso 19 o Setema 2025. O a tatou talosaga nei e valu, mo le silafia e le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, o lea ua faauluina mai i le taimi faletulafono ma le taimi aloaia e pei ona tapunia i le aso. Ma o nei talosaga e valu, ua faapea ona tauaoina atu e itu sa faauluina mai talosaga ia i latou o lo o faasaga i ai nei talosaga. Ma e tusa ai ma le taiala faletulafono e pei ona maea ona tuuina mai e le Afioga i le Faamasino Sili, e 5 aso, 5 aso mai le aso e tauaaoina ai ia le talosaga a le ua tagi, e mafai ai ona faauuina mai se talosaga e faasaga i le o lo o tagi po o le counter petition i totonu o le 5 aso faigaluega. O lona uiga, a faapea e tauaaoina le talosaga i le aso Gafua o le vaiaso fou e le itu o lo o faasaga ai le talosaga, e 5 aso faaletulafono e tatau ai ona tuuina mai se counter petition pe a finagalo i ai le itu o lo o faasaga i ai le talosaga. O le maea ai o le 5 aso ma aso e tatau ai ona tuuina mai tali a i latou o lo o faasaga i ai talosaga, ona faatoa tauaao atu loa lea o nei talosaga i luma o le Afioga i le Faamasino Sili ma le Faamasinoga Maualuga a Samoa e atofaina ai le aso e faapea ona faatulagaina ai loa nei talosaga mo le suesuega a le Faamasinoga Maualuga. Ma o le a faapea lava ona faailoa atu foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, aso ma taimi o le a faapea ona faatino ai nei faamasinoga. O le faasilasilaga lea ma le faaaloalo lea ua faalauiloa faalauaitele atu mo le silafia ma le paia ma le mamalu o Samoa ua mafai ona faafogafoga mai ia aua foi le faagasologa o mataupu o le faiga palota 2025 ua mafai ona faaooina mai i luma o le tatou Faamasinoga Maualuga. Ia o le matou faasilasilaga lea ma le faaaloalo, ma ia manuia tele ia faiga malologa o lenei afiafi, manuia foi le tatou agai atu i le faaiuga o lenei vaiaso. Soifua ma ia manuia.